Hello everyone, I hope jotono kaham no wngna. Tini dino kaisa IBPS, jese ki jai saimano IBPS mane bank ni exam, bank ni exam ni hoite kwbangma notification kaisa kokjak IBPS clerk ni. Thik hai, so IBPS clerk jara bank rogo jara ekdom interested bongni bagwi hingka hingke to chao. But bank exam rina hingka hingke kintu bank ni bagwi no separately kaham khe preparation khaina nango do. Aisa nahi hona hai ki bank exam kok hingke bank ni puila rikha, aboni pore SSC kogo hingke SSC rikha, TPSC kok khe TPSC rikha, atwi ya. Atwi khai hingke tamni sanai tebo delay wngo do process. Delay process wngo mane nwng job manani tei lernai. Bujikha? Kyunki ek ekta exam ni ta strategy bo alada alada rokom no wngo. Bujikha? Je nwng kaisa exam ni preparation bai joto exam crack khai manano atwi ya. Bujikha? It requires lot of dedication. Bujikha? So IBPS clerk ni je notification mo tini nongkhoka, tini dino naidi tam tam tong. Ang pura details sai tongo. Jaise ki eko online registration shuru already wngkha do, tini eko 1 tarik ni simi shuru wngjak. 1 tarik ni simi shuru wngkha, hwnkhe o jaga je je nangmani simi ang nongno highlight khai rikha, kaham khe buji di. Jaise ki exam buphuru wngnani naidi, jara form fill up khainai definitely, jara serious borok simi apply khaidi do. Jara serious ra apply khai kono lab kwrwi, kyunki rang nango. Bwswk rang rok nang ang oro sai rwano. Thik hai? Ar jara serious ya, tokhon exam ri naina muchungo, o rang rok, o amount rok kuno matter ya, hingka hingke definitely abon norok to apply khaidi, kuno problem ya. Bujikha, experience wngna bagwi jodi no rina muchung kha hingke apply khai mano. But kwbangma experience mo hai tongo do, ki jara maths maya, maths maya hinle tongo, reasoning maya, reasoning bujiya hin tongo. Bujikha, serious bo kwrwi, ahaino exam o simi thangwi achugwi tongo. So, bank exam is not for those people. Kok da bujikha, ang clear, I'm always, tamni sanai sob somoi ekdom true review riwo nongno, bujikha? Nang nungya kok sanani kono kobo kwrwi. So, serious ya, mane baksa kwbangma tongo, jese ki nam ta table rok maya, multiply khaina rwngya, division khaina rwngya, but they dream to appear in the IBPS ba bank exam, bujikha? So, omo hai candidates rokni bagwi le definitely bank exam ya. Kok da bujikha, omo hai candidates rok hingka hingke first of all aste aste basic rakna nango, 2-3 bosor jara ekdom weak, 2-3 bosor preparation khaibai paise, aboni pore se bank exam rogo hingka hingke achuk hingke mwchango, bujikha? Otherwise rang magra wngano hin sama kok se do, thik hai? So don't mind. Chalo, the online exam ni prelims exam buphuru wngnani tentative date, it is October, puja vacation hai rogo kwlaio sob somoi, after puja or before puja, depends, bujikha? Puja bo tarik rogo kwlaikha, I have no idea. Aboni pore December o hingka hingke mains exam, thik hai? So tabuk simi jodi no form fill up tini tabuk tomo August month choli tongkha. August, September, October, at least 3 mas you have the whole time. Bujikha, 3 mas jara serious, 3 mas kaham khe preparation khaikha hingke, I hope cut off clear khainani bagwi chini kono bepar ya, ST rokni jara practice khainai rokni IQ alada. Bujikha? Chalo, yaha pe oro nahadi bwswk form fill up khaina bagwi rang nang nahadi. Ko, 1 tarik ni simi form fill up start wngjak do. Hingkha 175 rupees nang sinai sabni bagwi SC, ST, ST rokni bagwi, bujikha? Chini borok rokni bagwi 175. So, jeni bagwi 175 kono matter ya, definitely fill up khaidi. Ar jara serious ya, ahaino exam achuk naina hingka hingke fill up khai kono lab kwrwi, bujikha? It's a waste of time and waste of energy. Exam o thangka hingke sudo sudo kono phano maya hingka hingke frustration se phaiano. Bujikha, bui khe serious khe pora ri tongbai, norok khe haino mark rok khai achugwi tongo, mohai ta. Thik hai. Uske baad tam tam subjects tong nahadi oro. First is English, uske baad English, maths and reasoning, numerical ability mane maths, reasoning. English bwswk ta question, 30 ta question, je jaga 30 marks, maths hingka khe 35 ta question, 35 marks, reasoning 35 ta question, 35 marks. Each subject o 20 marks, ai sorry, 20 minute, 20 minute khai. Bujikha, the total 1 hour ni exam. Thik hai, 60 minute ni exam. Oro nahadi kaham khe borok clearly no sai rikha kaisa point, that is you must naina nangnai nahadi, candidates have to qualify in each of the three test by the securing cut off marks to be decided by the IBPS. Tamni saka, oro to tinta subject ya deba, tinta subject no nwng qualifying marks ma tisanai. Kok de bujikha, let's say qualifying marks chini ST ni bagwi English wng tongkha, let's say 30 ni bisingo 9. Bujikha, hingkhe 9 no ma tisanai. Kok de bujikha, 12 hingkha hingkhe 12 ma tisanai at least, minimum. Kok de bujikha, maths, reasoning, jara ekdom nangwi tongnai, practice khai tongnai, bong bagwi to jara serious khe preparation khainai. 35 ta question ni bisingo 50 ta attempt khai, 15 ta attempt khai mankha hingkhe no clear cut off. Bujikha? Tabuk jora tei ang je nukmani mohaino, Bujikha, baksa 12 marks tisai sudo borok cut off qualify khainai tongo. It depends bo year o sabni exam bwswk hamkha. Je year o kwbangma aspirants rokni exam hamkha, aphuru hwnkhe cut off kisa hai thango, 15 ni jaga 17 wng mano, 18 wng mano, 21 rok phano thango. Bujikha, reasoning bo kwbangma borok mano ba tabuk, chini borok rok bo manbaikha, hwnkhe manphuru hwnkhe aphuru cut off hai wng thango ta. Bujikha? So, but 20 ni above le tabuk jora twi thangya ko, as long as ang sai manma mote. Bujikha? So, 100 ni bisingo chini ST rokni bagwi, I think, 47 or 52 ni bisingo mankha hwnkhe no cut off clear wngo. Thik he? Hwnkhe baksa baksa year o hwnkha hwnkhe question rok kisa easy wng thango ba. Aphuru hwnkha hwnkhe 53, 54 rok thango. Bujikha? But the average, on an average, 47 ni simi 52 ni bisingo no range torogo do cut off ni. Thik he? So baksa saimaya na haini ang taklai sai rikha. And first time ang bo taklai no YouTube khai tongo ba. Agi to competitive exam ni bagwi koita je chini Kokborok bai maths reasoning khai rinai rok tong, I have no idea. Ang to nukya kho. Alka se different different subjects, GK TK rok to khai rinai nukha ang. Kokborok rok bai bo khai rinai tongo, mane Kokborok subject rok phwrwngnai rok tongo, I have seen, but I have no idea about the maths and reasoning. So jara ekdom weak, definitely go through the videos. Channel o thangkha hwnkha hwnkhe playlist khaijak rok nukano, naidi, swrwngdi. Thik he, kwbangma borok ano Pecharthal, Belonia rokni message khai horo, "Sir, nini obo online khe kwrwi da?" hinwi, "Offline simi da?" hinwi. So online khe to ang khainani bo sujug bo kwrwi, time bo kwrwi, jora kwrwi ni bagwi, bujikha? Jara possible ya offline class attempt khainani, borok definitely o YouTube ni videos rok nainai kwbangma swrwngjaknai idea manano, bujikha? Ang haino no contents mo hai kheno create khaijak. So definitely watch khaidi. Okay. So jara prelims clear khainai borok no mains ni bagwi bo qualify wngnai. Again mains ni bagwi hwnkha hwnkhe mains wngkha chaita paper do. Jese ki general financial awareness mane current affairs kwlai omo. Bujikha, bank ni current affairs, bank related. Bujikha, chahe wo national ho, international ho, kuch bhi. Uske baad English tongphiro, reasoning tongphiro, maths tongphiro, but a jaga hwnkha hwnkhe questions bo kwbang tei kisa, marks bo tei kisa kwbang. Bujikha, total marks hwnkha hwnkhe 200 ni. Je time hwnkha hwnkhe 125 minutes. Bujikha, almost like der ghonta ha hai rok. Mains o hwnkha hwnkhe. But thik hai, mains ni bagwi ulo chinta khaidi. Mains ni bagwi bo same 3 month hai rok time mano wano. Filhal prelims qualify wngna nangnai. Thik hai, kyunki prelims o time bo kom ba. Hai to ba? So these are the syllabus. Nong bwskang twi haikha. This is the syllabus. Notification o ang o syllabus attach khaijak kwrwi do. Group o, WhatsApp group o to ri rikha, but syllabus je ek ekta subject ni tam tamo chapter tong, syllabus pura attach khaijak kwrwi, ang haini nong bagwi video o attach khai rikha. Definitely screenshot bui narwkdi. Thik hai, this is the maths ni syllabus. Jaise ki algebra, alligation and mixture, area, mean, median, mode, board problem, chain rule, discount rok hin tongo. Mo maths ni pura syllabus. Aur bhi hai, ratio proportion rok, HCF, LCM rok hin tongo, bujikha? So, nahadi maths ni syllabus bwswk kotor, bwswk kwbang, bujikha? Kwbangma aspirants tongo, char pasta chapter khaikha hwnkhe nwng thangano hinwi tongo. Aisa nahi hai bhai, bujikha? You have to cover each and every chapter. Jodi no nwng bank ni bagwi no dedicatedly rinani hwnkha hwnkhe, bujikha? TPSC, SSC rok ni bagwi tei kisa kom porina nango, bujikha? Mane syllabus tei kisa limited, bujikha? But bank ni bagwi syllabus is a huge, bujikha? But aswk bo question hard wngya, nwng jodi no ekdom serious hwnkhe ambo cover wng thango. Jaise ki this is the reasoning syllabus. Hwnkhe screenshot bui narwkdi jara ekdom saimaya rok ba. Otherwise omo jodi no screenshot nai hwnkhe Google o phano search khaidi. Bujikha? Google o search khaikhe phano phaiyano. It's fine, absolutely fine. Je jaga clock, calendar, blood relation, ang to blood relation rok bo recently khairijak, direction and distance. Bujikha? Aur bhi jaise ki coded, coding, decoding rok khairijak, puzzles rok tubui haiyano tebo channel o. Hai nini channel no subscribe rok khaidi hinwi sao. Mirror, water image rok, mirror image rok. Everything we will cover. Order and ranking, direction, distance, seating arrangement bo khairijak. Tebo tubunai video. Kyunki seating arrangement jeswk khairikha aswk sufficient ya kho. Tebo difficult level ni questions tebo twi haiyano. Bujikha? So, dekhte jao, sikhte jao, tai tamo. This is English syllabus. English ni bagwi wngkha tamo cloze test, fill in the blanks, fill in the blanks o article, preposition rok tongo, error detection tongo, jumble words, paragraph comprehension rok tongo, idioms and phrases, antonyms, synonyms. Morok to jara TPSC rok rinai borok jotono saimanna. Hai da ba? Chahe mo bwskangni TPSC wng tongthwng, TPSC ni bo kwbangma phai tongo. Hai da ba? SI rok phai tongo. Bwskango ang TPSC ni notification no twibo kaisa video khaijak, nai naidi. Thik hai? Computer awareness ni bo phaimani agi, tabuk aswk phailiya, but o current affairs mains ni bo hwnkha hwnkhe, oroni bo dui tinta questions rio. Thik hai? Computer bai general awareness ni hoite. Thik hai? So screenshot bono khe bui narwkdi, it's fine. Otherwise nokno saino rikha Google thangkha hwnkhe manwi paiyan. Thik hai. So now the main kok hwnkhe Tripura ni bagwi koita vacancy tong. Bujikha, twma twma bank o vacancy tong nahadi oro. Bank of Baroda o tongo chini oro ST rok ni bagwi duita. Mo sudu Tripura ni bagwi se do iko. सिर्फ त्रिपुरा के लिए है ये वाला। Clear? Hwnkhe uske baad Punjab National Bank o 11ta tongo. और क्या है, कहाँ पर है? हाँ, Canara Bank o hwnkha hwnkhe charta tongo. Hwnkhe total chini ST rok ni bagwi hwnkhe 17ta vacancy. So it's a sana thangkha hwnkhe kwbangma no, 17 vacancy for the bank is sana thangkha it's a decent amount of recruitment bebak vacancy. Bujikha? So definitely jara serious, serious rok simi kaham khe preparation khaidi, otherwise notification to every year phaino tongo mungsa le mungsa exam, bujikha? So preparation naiyawi exam achukha hwnkhe it doesn't make any sense, bujikha? Jara serious, ekdom desperate, kaisa le kaisa anyhow phainai ek dui bosor ni bisingo job nango no nango, definitely serious wngbaidi, poridi, kyunki ang to saino rikha English, bujikha? English, Maths, Reasoning jodi no seriously khe preparation khaikha khe every exam ni prelims clear khai mano. Every. Kok da bujikha? So, aswkno ang tei video no log riliya, filhal o video o notification aswk sajaknai tongmani important. Ang haini sai rikha. Hwnkhe jara form fill up khainai rok dikkat, dogan rogo thangwi fill up khaidi, jara online self khai mannai rok to khaidi no, it's fine. But form fill up khaijagni already date started. Bujikha? So, tabung simi no fill up khai paibaidi jara exam rinani bagwi ekdom desperate wngjak ba rinani hinwi uansukjak. Ulo date paina nai thangwi nai form fill up khai maya rok wngmano, kyunki server rogo kwbangma problems wngo. Bujikha? So, aswk kok, video jodi no chajak khe definitely like, share and subscribe khaidi. And channel ni playlist o thangwi nai kwbangma maths, reasoning rok ni swrwngjaknai tongo, current affairs rok swrwngjaknai tongo. Definitely naidi, note down khai swidi, swi swi swrwngdi. Bujikha? Jara offline class attend khai maya rok. Ar offline class rok to joto topic no ma khainai. Ang joto topic no cover khai rwnai. Thik hai? So aswkno, all the best. Thank you.